100.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskachakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide, los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun kaqariki rimarininchik nisqan programallanchikwan chaykamullachkanchik llapa tawanka Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama chaynataq redes sociales plataformas digitales nisqantakama kay Facebook chaynallataq kay YouTube nisqantam lluqsirimuchkanchik riki wawqichallay panichallay chaynaqa uyari uyari kay YouTube nisqanpi maskarinayki riki RTV rimarininchik imañan chay Radio TV rimarininchik sutiwan maskanayki chaypim tarikullachkan chayñataqmiki kay Facebook nisqanpiqa Radio Jariventos paginanpi chaynataq riki hina rimarininchik chaytapas maskawaqku chaypim tariykullanki riki kay Facebook nisqan o grupo rimarininchik chaypis kachkanta chaypis tarikuwaqtaqmi riki uyarikunaykipaq chayñataq riki imay punchawpas chay grabasqataq uyarikuwaqmi. Llapallaykichikta rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi chaynataq riki gracias gerente de la radio Alejandro Alvarado pay riki kay permiten kay wayra wasinchik qamkunaman chayarimunanpaq sapa punchaw kay horata riki pusaq horamantan pusaq horamanta takiykunawan qallariyta munallanchik siempre riki ratuchalla horaqa ganacharuwanchik riki. Bien wawqillaykuna pallaykuna willakuykunamanña riki yaykullasunchik willakuykunamanña riki paqarinmi kachkan riki huñunakuy riki personas con discapacidad nisqanpaq riki wawqichallay panichallay chaynaqa chay huñunakuyman riki lliw personas con discapacidad ayllikuna asuykunaykichik kay municipalidad distrital Vinchos nisqanman chaypitaq riki parlankichik ya musuq autoridadkunatapas nombraykullankichik kaytam riki willachikamun oficina UMAP de la municipalidad distrital de Vinchos. Chay pensión 65 ykichik qamkunaq imapas hinaña suyachkankichik chayqa marzo killapiraqmi pago kanqa chaynaqa lunesmantañam willasaykichik imayna pago kananpaqpas lunesmantaña nirqaykichik qayna punchaw lunesmantaña nispa manan kunankunaqa chaymantaqa rimasunchu lunesmanta ichaqa riki willasaykichik imayna chay pago kananpaqpas chaynaqa pensión pensión 65 qayninpakuna kunansi paqarinsi minchas nispa yanqa corrikachankichik sumaq tapukuykuspam riki ninaykichik y siempre kan willachikuy riki wawqillaykuna willachikuy mana willachikuy kachkaptin ninmi ninmillawanqa amaya riki chaynapi kikikichik riki a veces as qullqichay kaqtapas gastachkankichik o yanqapas richkankichik riki kikillaykichik rabiankichik riki ama chay kananpaq mejor riki willachikuy riki chayachimun siempre municipalidad a través de plataforma municipal municipal Vinchos chaynataq wakiq municipiokunapas igual publicachkanku tal tal punchawtam kanqa cobro nispa publicanku siempre chaytam suyakunaykichik riki kunanqa Piya chay rimanpas, piya chay nisunkichikpas, pantaspaykichik kikillaykichik riki chaypi perjudicakunkichik, hinaspa rabiankichik kikillaykichik riki, ama chaykuna pasakunanpaq mejor notificacionta uyarikullaychik. Ya más rimari, más rimari riki wawqichallay, panichallay, a ver kay willakuy chayrimun kay minería nisqanmanta riki kunan rimarisunchik, minería Apumayo, chay riki kay Ancos, chaysi riki nichkan 80,000 a 100,000 onzas de oro anual. Mamallay mama, 80,000, 100,000 onzas. Chaytas paykuna cosechaykullanqaku riki pampata llikiykullaspanku chay pacha suwakuna. A ver, chay 80,000 onzas hayka valorpa chanintaq wawqichallay panchay chayta gratis qipikunqaku, pero paykuna ninku manam gratischu, impuestonta paganiku, kayta wakta paganiku, invertichkaniku. Chay wintuwan ya riki mejor asnunchiktaña michiramuchun riki chay minerokuna riki, chay empresas mineras. Pipas maypas impuestotaqa pagachkanchikmi, mana ñuqallaypas pagani impuestokunataqa. Qamkunapas quizás manam chay SUNAT chayman richkankichikchu, pero chaqa arroz suyuta tantata rantispallapas pagachkankichikmi impuestotaqa. Ya, imamantapas paganakuchkanchikmi impuestotaqa riki, mana musyaychallata wawqichallay panchallay. Manamiki impuestontinta ya cobrasayki nikunchu. Europapi misusiqa paganki chaninti chaymanta riki sapaqmi impuestonqa nispa sapaq hawanman churamusunki. Mientras kay ñuqanchik ukupiñataq mana. Chay ukupiña rantisqayki chay producto ukupiñam kachkan chay impuesto. Pitaq pagan? Chay empresakunañam pagan riki, paykunañam pagan. Tantos toneladas de arroz, tantos toneladas de fideos, tantos toneladas de harina, tantos toneladas de aceite, tantos toneladas de galletas, según chay imapas rantikusqankuman kaqaya pagayki nispa pagan riki, ñuqanchik chaytaq paganchik. Chayllatam huñuchaykuspanku paganku, manam chay empresakuna pagan kikinkupa qullqinkutachu. Mana, mana, mana. Ñuqanchikmi paganchik, chayta huñuchaykunku nispa paganku. Pero wakinqa ni huñunkupaschu, chay pagasqanchikta suwarukunku, hinaspankuñataq mana pagaspanku riki imata ruranku, denuncianku kay estadota amaña paganankupaq. Chaymanta achkata achka kutitaña rimanchik riki sapa wata riki, kunan watapas haykapiya chaymanta kaqllayki yaparisunchik riki, chaynamiki. Entonces kay empresas mineras, a ver, gratismi apakunku quri qullqita, kunan haykata nichkanmi 80,000 a 100,000 onzas de oro anual chaynata apakunqaku. Hinatinqa chayta gratis prácticamente impuesto chankunata pagachaykunqaku chay gratis apakunqa. Imaynam chakranchikta qam tarpurunki papata rikunan papa miskillana riki ruriykuchkan sarapas chay sara chakraykita riki quykunki riki aw runami gratis apakunqa. Propinalla dejaykusunki. Mana ni ganankichu chaypas propinallawan quedarunki. Chay allinchu wawqichalay panchalay manamiki aw. Anchakunchikqa chuqllu sapa chuqllu haykataq a ver chayasqachanpipas yanuychan este chayasqachanpipas chawachanpipas chaninchasqa riki chay llapan rantikuptiki chay riki aw wayqachaykiman huñunki chay qullqitaqa. Pero kunanqa llapanta apakaramunqa gratis. Ya, kaqaya 10 soles, 5 soles nispa haywaykusunki ima valeqtaq. Ya, chaynatam ruwanku kay empresas mineras. Gratismi riki apakunku, hinaspa riki estadoman haywaykun, kaymi regalían, kaymi canon, kaymi kaynin, waknin, chaymi impueston nispa chayta haywachaykamun, hinaspa paykunaqa gratis apakunku, hinaspaqa qaqay invertinikun, qaqay pagachkanikun, qaqay gratis chuqay apakunikuqa. Defendeqninkunapas nichkantaqya riki, mana yachaywanchu ichachun chay minerokunapas engañaron, chay empresas mineras minero ninchik llamkapakuqkunatapas riki, llamkapakuqkunapas minero sutin, mana chay kunamantachu rimachkanchik, sino que empresas mineras. Chay Apumayo musuq empresa minera qallakuykunqa llamkayta, Apumayo chay sutiyuq minería Apumayo maypi chay Ancos nisqanpi, Ancos nisqanpi chaysi kanqa riki hatun hatun imaynam kay Bambas hina utaq riki norte lawpipas kachkan riki achka mineriakuna riki chay quri qullqikuna kay Perú kay Ayacuchomanta rimaspa, Perumanta rimaspa kay Ayacuchomanta rimaspa kay riki Catalina Huanca lawpi sur lawpi kachkan chay hatun empresa minera. chay minera quwaswanchik, incluso a nivel nacional, primer, segundo, incluso tercer productor de oro, plata, chayna churasqakuna paykuna kankupas. Chay qullqi ñuqanchikpa kanman trabajollanta cobrakuspanku chayllawan kanmanku hinaptinqa uf kay Ayacuchochiki kuchkanman desarrollo igual Huancavelica, Huancavelica puro minería, pero imayna considerasqataq Huancavelica wakcha departamento más pobre del Perú listapiqa a nivel nacional, pero llapa minallañataq kakuchkanqa, chaymi incluso sutinchankupas Huancavelica tierra de mercurio nispa, chaymi sutinchanku porque chay mercuriota hurqunku, chay mercuriowanñataq riki qurita qullqita hurqunku riki mana riki mercurio sutinchanku, sino que azogue nispa sutinchanku riki, chay azoguewanmi chay hurqunku riki qurita qullqita riki allpamanta, chaytañataq rantikunku chani chaninpi riki, tanto qullqipa chanin. Chay qullqita llapan wayqakuykunku, impuesto chayanta pagachaykunku, mana achka paganankupaq gobiernota rantirunku, politiconchikunata rantirunku. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay minería chaynapuni kakullan mana yachaqkunapaq riki aw. Chaqa kaypi nichkan kay tayta Guillermo Chino, gerente general de Apumayo, paysi nichkan riki ña estudio impacto ambiental chaykunata ima estudio ambiental aw paykunaqa chaypiqa allpata llikiykuspataq apakunqaku chaychu estudio ambiental obra chay carretera utaq posta imapas chay obrata llaqtanchikpi ruran chaypas estudio ambiental niyuqmi ayna chayqa riki chayllapim quedaron riki construcción ima construcción colegiota ruwarusun chayllapim quedaronqa riki chayllapi pero mineriaqa acaso chaynachu mineriaqa hachachanraqtaq wayrata hachachanraqtaq yakuta pukyukunatapas chakichinraqtaq imata ima impacto ambientalta chay estudiota ruwanku aw mana yachaqnintaqa chaynaya engañaykunku pacienciallata pero kay programapi yachachinakunchik willanakunchik imam kaqta y qamkuna yachachkankichikña masta riki aw masta nispaqa manam engañachikunkichikñachu kay Huanta lawpipas antes rikcharuspanku kay empresa minerakunata qhariyachkanku mana munanikuchu kay cuenca Rasuwillka nisqanpiqa ima mineratapas porque chaykuna qachacharunqa hinatinqa kay uray lawman valle lawmanqa qachayakuwan tarpuykurunqaku hinatinqa manaña ni chay exportaytapas atinqakuñachu chay empresas exportador nisqankuna contaminasqan hamuchkan manam rantikimanchu nispa negaramunqa hinatinqa fracaso kakunqa Huantapaq riki sichum kay mineriakuna kaptinqa antes paykuna chayta musyakurunku nispa qhariyachkanku chaymanta ancha rimariyqanchik y pero chay empresa minerakuna manaya riki paqway qhariyasqachu paykuna nichkan suspendechaykusun hasta llaqta runa calmakuykunankama autoridadkunata politicokunata medio de comunicación rantirunanchikkama chay rantiruspanchik qallakuykusun nispa seguramente piensachkanku chay empresas mineras pero llaqta runa nichkan cierre definitivo de las minas paqway wichqasqa kachun ama suspendisqallaqa porque suspendisqaqa ima ninan haykapipas qallakuykunqa munasqan hora ninallanmi wawqillaykuna pallaykuna chanakuchu chaynataq riki kaqay kay empresa mina kunan wata riki qallaykunqa qallaykunqa 2026 chaypaqa entre 80,000 100,000 onzas de oro kayqa chay musuq empresa musuq chay o sea kay empresa musuq chay mina kichaspan chay llamkayninmanta rimachkanchik chayllamanta y kay Perú suyupaq ay kay empresa minerataq kakun cada uno riki Arequipa lawpi chaqay riki hierrota hurquchkanku chaymanta kay construcción riki chay Sider Perú y pero manam chayllachu riki tanto tanto minera chaymi ninku riki kay Perú es un país minero nispa netamente minero desde coloniamanta claro colonokuna riki chay suwakunku riki chay minata qipikunku gratis riki llaqta runata llamkachikunku gratis mikuyllapaq pachallapaq chayna qipikunku chay costumbre kunankama riki Perú es un país minero chiqaptapuni chay minanchikta kay estado o ñuqanchik llaqta rantikusunchik mana sapa runapas sino llaqta niptinqa uf sapa llaqtapichik kakuchkanman riki modernos construcciones localninchikkuna kakuchkanman tanto iglesia católica evangélica kaspapas chayman qallaykuspa construisqa kakuchkanman casas comunales instituciones educativas todo moderno kakuchkanman instituciones educativas colegios. primaria, secundaria, inicial, instituto, chaykunapas kakuchkanman. Chaynataq postakunapas todo moderno, todo alli allin doctorniyuqkuna, todo equipado, chay chaynataq chay hampinakuna, chay maquinakuna, último modelo, chay kakuchkanman llapa llaqtapi. Pero kunanqa apakunku, qipikunku, nadachata dejaykarinku, propinalla dejaykarinku, chaytañataq chay nadachanta riki rakiykamun, kaywanya riki gobiernokuna llamkachiychik, obrachata ruwaychik, ya wakiqtañataq wayqakuykunku, corrupcionpi tukukun qullqi. Y toda la vida Perú riki atrasado, atrasado, prácticamente atrasado, wawqichallay, panichallay. Chaynata nichkan, a ver, haykatas paykuna chay mina kichanankupaq gastachkanku, claro, gastaytaqa gastankuchiki, pero chayqa riki hina gastomiki, a ver, qam kichayta munan o ñuqa kichayman nisunchik restaurantellata. Acaso estadochu ya señor Tarcisio restaurante kichakuyta munachkasqan kaqaya kay qullqi kaywan ya kicharuy nispachu quykuwasunchik, manamiki. Pero paykuna chay empresas mineras chayta munanku, wawqillaykuna, pallaykuna, tantos millones mana aschallachu. Restaurante riki mana millonninpichu cuesta, waranqanpi hinallamiki. Minerakunaqa haykas cuestanqa 100 millones de dólares de capital de inversión. Chaynata paykuna invertichkanku. Chayqa riki kikinkupaqchiki. Qam wasita ruwakun, wasi ruwakuyllamanta, wasita ruwakunchik pipas maypas, porque imapimi yachasunchik. Aunque sea hatusllatañapas, rumillawanñapas, ichu qatachayqa. Siempre miki, a ver, peonman riki, peonman paganki, ichu rutumunki, kikillaykiña hataspapas, tiempoykita perdichkanki, siempre qiruchakunatapas rantiykamunki, o kikikita tiempo ruturunki. Siempre gaston kan. Chaypam sutin inversión, chayllam paykunapaq riki, chay inversión de 100 millones. Chay tupachisqaq chaynamiki. Pero paykuna ninku chaqaynta chaynata invertichkanchik, kay Perú suyupi saqichkanchik. Pero hasta wasita o imata ruwakuspapas siempre qullqichachkanchik riki, peón, albañil, ingeniero kaspapas, riki chay tiendas, tiendakuna riki rantikuwanchik, fierro de construcción, cemento, imakunatapas, chayllamiki. Entonces chaykunata yachananchik wawqillaykuna, manan kunanmantaqa engañachikunanchikchu. Kay programapi niman kaqtan chaykunata rimarinchik, pero chay minería defendeqkunaqa seguramente manaya riki kay ñuqapa rimasqaypiqa iñinkuchu, imapi iñikunkupas, pero defendinkuma. Bien, chaymanta rimarinchik, chayñataq riki wawqichallay panichallay kay economía nisqanmanta kay 2023 pi riki pukachapi pasarunchik nin riki, pukachapi porque karun riki sasachakuy kay economía nisqanpi, hinaptin riki lliw wakchay riki yaykurun llapa empresakunaman, chay empresakuna wakchayarun hinaptinñataq llamk'aqkunatapas wischurunku con manaña antes ancha rantipakunkuñachu, hinaptinqa iman yaykurun chay crisis, crisis llamk'apakuy kanñachu. Ninku riki Limapis, principalmente Limapi, Limamanta rimaspa. Construcción riki llapa chay economía nisqanta Limapi kuyuchin. Chaypi wasi ruray kakun edificiokuna ruray, hinaptin ya chayqa chay dinamización de la economía nisqanta ruran. Chay albañil, peonkuna, paykunataq riki rantipakamunku fierro, cemento, tiendakunaman, pero mana chayllachu mikunku chaywan. Chay cercano kaqkuna restaurante, chay rantikunku riki, chay mikuyta, chay mikuchinku, chaypi chay gasto, mana chayllachu astawanqa pachakunatapas rantinku, zapatokunata riki, rantinku pachamanpas zapato rantikunmanpas qullqichachkanku, hinaptinqa chay economía nisqan chay dinamización nisqan kakun riki, qullqiya riki purin, purin. Nispa riki chay dinamizan chay economía nisqan, ima ninan chay riki chay qullqi purispan ya lliwchaman qullqichan. Ya, chay qullqi nisunchik ya huk albañil chaskirun qullqita, chaywan rantipakaramun, mikurun, rantipakaramun. Hinaptin chay tiendamanta rantiramun, chay tienda qullqita chaskiykun, anchaywanñataq riki masta rantipakamun riki, masta rantipakamun, chaywan pagan empleadonkuna kaptinpas, impuestokunatas pagaykarin, chaywan rantipakamun masta fabricakunamanta, y chay fabricakunapas igual riki, pagachkanku impuestonkunata, imakunatapas igual peonkunamanpas, chaypi llamkaqkunamanpas pagachkan riki. Entonces chay chay tampoco dinamización de la economía. Mana kanchu construcción Limapi hinaptinqa waqay riki llaki. Mana chay wasi ruway kaptinqa ni tiendakunapas ferreteriakuna mana rantikunchu ni chulla. Bueno, rantikunku ya. Chullatapas rantichakunku nada chillitaña. Chay refacción siempre ari caño chulla cañuchata chulla tubuchakunata siempre apachkanku chaynallanpiña, pero wasi ruwaypaqqa hayka tubutataq rantinki chayna luz purinallanpaqraq, yaku purinanpaqqa, desagüepaqqa. Entonces, a ver, cañuchakunapas, gomachakuna, imachankunapas, a ver, chayllamanta rimachaykus, a ver. Ah, pero ferreteriakunapas allin qullqichan riki. Ah, pero mana kaptinqa ferreteriakunapas akaykachanku. Rantikunichu, rantikunichu nispa. Paykunaqa chay tienda alquilasqanmantas hamuchkanña, luzmantapas hamuchkanña, yakumantapas hamuchkanña, internetmantapas hamuchkanña, chaypapas a veces haypanchu, fracasan, wichqakun, chaypam sutin riki crisis, mana rantikuqtin, mana chay economía puriptin, mana chay qullqi puriptin. Mientras llamkapakuy kan, kan, construcción kan Limapi, hinaptinqa ya peonkuna, ya maestrokuna, lliw chay llamkapakuna, pero chay mana chayllachu, chay nichkanchik rikaw. Chaypi llamkaqkuna rikaw, chay wasi ruwaypaq primero rantimunku materialkunata, material construcción nisqanta, camapi. Tukurun wasi ruwayta, chay ukunpaqqa chay muebles, chay llapa imakunapas, artefactos electrodomésticos, chaykuna rantin, hinaptinqa lliwchata dinamizan chay economía nisqanta, rikaw. Restaurantekunapas rantikun mikuyta, pacha rantikuqkunapas rantikun pachata, zapatos rantikun lliwchata, eso se llama dinamización de la economía. Ambulantekunapas igual chupitillatapas rantikuchkanku, rantikuchkanku, rikaw. Porque chay albañilpa chay maestropa kanmi warmichan, kanmi churinkuna, churinkunapas rikaw golosinas, warmichanpas yanukunanpaq igual rantipakamuchkan. Entonces ahí está la dinamización, pero qayna wata riki pisi pisilla karun, justo Limata rispa ayllukunawan parlachkarqani, pisi pisillam karun, apenasmi mikunallapaq kan, apenasllam manam hasta ferreteriakunapas ancha rantikunkuchu, huk iskayllata rantichakunku, hinaspa paykunapas fracasachkanku, total karun chay crisis nispa. Limapi kaqkuna riki rimanku, chayta kay chaqchuriykamunku paykuna willakuyta rojo 0.55% 0.6% 2023 rojo. Ya chaymantaqa rimarqanchikña, pero siempre kay wata qallariykunapi riki tuputa riki, tuputa riki ruranku riki. Tupukunamanta rimaspaqa lluqsikamunqa mas tupukunaraq riki, lluqsiramunña kanpas economiamanta qallaykunchik y mas tupukunaraq lluqsimunqa. Chaykunamanta rimarina kachkanqa rikaw, chaynam chay economía riki wawqillaykuna qullqim purinan riki. Incluso chay wintuchapi hinapas rikaw. Huk kaynam kan huk wintucha rikaw. Pero chiqap yachay mana willa cuentochu. Ay, willarisaykichik. Huk extranjero riki chayaramusqa riki llaqtamanta, Europa lawmanta, nispa riki llaqtaman chayarun. Anchikman turismo ruraq rikaw. Hinaspa riki chayarun, hinaspa riki qullqita riki pagaykun riki tuta puñupakunanpaq ya tanto punchawmi puñupakusayki nispa pagaykun, 100 solesta pagaykun riki achka punchawpaq. Hinaptin, bueno, a ver, qhawaramusaq chay cuartota nispa qhawaq pasan, chaykamañataq riki 100 solesta ganakurunchik. Debikuchkarqanim riki nata tindata nispa tindaman pasan 100 soleswan. Señor, debikurqayku 100 soles, kaqay 100 soles, 100 soles pagayku tindayuqmanqa. Tindayuqñataq riki ya mayorina chay mayoristankunaman pagayku. Ah, señores, qamkuna debichkarqaykichik, kaqaya pagaykuykichik nispa. Ya, mayoristankunaman pagayku chay 100 solesta. Chayñataq chay mayoristankunañataq riki pagaykun peonkunaman, señores, peones. Achka clase chay cuentochaqa, pero ñuqaqa huk chanta willachkaykichik. Peonkunaman pagaykun, peonkunañataq riki chay hotelpi samapakusqa riki, aw. Señor hotelero, kaypi samapakullayki, chaqa qullqi este kay qullqita debikusqayku apamuchkani, Aarón, man, hotelman, hotelpi samapakusqankumanta debikusqa. Hotel chaskiykun chinsulista kaqlla. Chay turistañataq kay cuartoykikunaqa, camaykikunaqa hukmanmi kasqa. Manam puñunapaq hinachu, manam gustuypaq hinachu, mejor huk lawpi maskaramusaq. Gustawanchuqay nispa. Chay qullqi pagasqayta kutichipuway nispa. Kutichikun taq. Hoteleroqa riki kutiykachipunña chay sinsulista. Chay sinsulisqa puriramunña. Natin kutichikun pasakun riki chay turista qullqinta apakuspa. Pero imataq pasakurun chay llaqtachapi? Llapachanku deudankuta paganakurunku. Manaña hotelero, chay tendayuqta debinñachu, manaña tendayuq mayoristankunata debinñachu, mayoristankuna manaña debinñachu peonkunata, peonkuna manaña chay samapakusqanmanta chay hotel debinñachu. Ni hotel mana ni huk soltapas gananchu, pero chay qullqita purirachimun, dinamización de economía. Ya, todos contentos. Qullqi puriramun, deudankuta pagarunku, ya manaña pipas debikunñachu. Chay turistapas ni qullqintaqa gastanpaschu, kutichikun qullqinta. Aw? Ya chaynan chay economía, aw, economía. Qawarinallapaq qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Esa es dinamización de la economía. Qullqi puriylla purin. Icha qullqita chaskirunki juntosmanta, pensión 65manta, contigo nisqa programamanta. Chaskirullanki mayqinmantapas o chuqlluchata rantikurunki. Acaso chay qullqi wayqarayanchu? Wayqaykiku manamiki. Rantiramunki arroz Diosta, golosinata gustarunki, heladota gustarunki, chaypi gastaramun qullqita, tukurun. Sapa punchaw mikunapapas, chay tukurun qullqiqa. Qullqi puriylla purin wawqillayku, eso se llama dinamización de la economía. Chaymi qayninpas carnavalpas turistakunata qayarinchik. Señores turistas, kaypi wakpi kachkan kaykuna wakuna nispa qhawarichiranchik. Y chayna riki kay napapas Semana Santapapas igual riki qayarisunchik riki chay turistakuna riki qullqinpi qaykunanpaq. Y chay economía nisqan purinanpaq riki chaynapi lliw contentos. Negociantes qullqi chaskiykunqaku, chaywan riki rantipakamunqaku, chaywan riki puririchinqaku, chay pagaykarinqaku, todos contentos chay dinamización de la economía. Oh, chayna chay economía kasqa riki, sí, a ver, ni economistapas kay explicasqaypi hinaqa explicawanchikchu, economistas son más técnicos, economistakunaqa ñuqamantaqa riki rabiachkankupas chay wiraqocha chayta riman nispapas riki. Bueno, son asuntos wawqillaykuna chaykunatapas yacharunchikña kaypi rato economiamanta. Para transición economía. Mana chay economía técnicamente, especializadamente, chay especializadamente riki chay profesionalkunapaqmi chay yachachikuyqa riki. Ya, bien chayñataq riki chaynallataq rimaykuna kachkantaq riki kay delincuente chay mana allin ruraykunamantañataqa rimarillasunchu wawqichallay panichallay. Delincuente wawqillay panillay asaltasqa riki boticata chay farmacia ninchik botica, pero iskaymi kan farmacia botica. Boticaqa riki taksaniqlla riki maypi chay pasarukun kay Huaycán nisqanpi. Huaycanpi riki chay carretera centralpim chay Huaycán kachkan Aqtimanta hanayninman Chosicamaña pertenece Huaycanqa riki chay avenida José Carlos Mariátegui nisqanpi chay karun riki Limapi iskay delincuentekuna yaykurusqaku riki chay boticaman, chaymi Limapi boticakunaqa riki rejallawan riqa ukuchallamanta atendikamunku. Qunqayta kicharachinku hinaspa yaykuruspaqa bueno asaltankuya riki. Entonces chay pasakurusqa riki hinaspas apakunku 20,000 soles nisqanta wawqichalay panichalay chay boticamanta. Boticakuna qullqita ruranku allinta. Entonces chay 20,000 solesta apakapusqaku wawqichalay panichalay hinaptin riki chay mototaxipi azul mototaxipi ayqisqaku riki azul rayachayuq azul chay allqacha riki. Chaypi iskapasqaku riki hinaptin chay dueñoñataq riki qayakullasqa auxilio nispan riki. policiakunan yacharun, policiakunaña qatikachanku, qayakurqa riki telefonowan ya policiakuna. Entonces chaqay paykuna chayarunku chaypi balaq wawqillaykuna pallaykuna bala. Chay asaltantekunas balayuq ya, policiakunas balayuq igualmanta churanakunku wawqillay pallay. Chay asaltaqkunata riki wañuruchillanku. Abatido, ¿no? Abatido, baleasqaqa abatido, ¿no? Bueno, chay rimaykunapas. Entonces chayna wawqichallay panichallay, chay pasarukun, ¿no? Huknin kirisqa riki hospital, hospital Waykanman apachikun, ¿eh? Hukninñataqsi hina chay baleasqa ayqirun nin, amana wañuchisqapas ayqirun, ayqiruqta ñuqaqa wañusqa nisqaqa nin. Ayqirusqa wawqichallay panichallay riki, hinaptinsi chay policía riki hinalla riki chay hukninta hapirunku riki, chay runaman hospitalman aparunku. Chayta tapupayachkanku riki, pim chay puriq masiyki, willakuy, willakuy nispa riki. Ah, chaynaqa allin policía hapichkan riki, pero pim kacharichin kay mama fiscal Emma Benavides hina riki, fiscalkuna niki. Manan kanchu prueba, no hay prueba, kachaykusunchik pobrechalla. Kachaykachin qullqita, apamuya qullqita kachaykachinaypaq nispa. Qullqitapas mañay. Chaynintam chay mama Emma Benavides kay Patricia Benavidespa ñañan ruwasqa, kaw. Chay delincuentekunaqa chay narcokuna huk lado patirachin. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna chaynam pasarukun riki, Waykanpi Lima lawpi. Chaynallataq riki chaynallataq kay delincuenciamanta rimaspaqa kay delincuente mama Patricia Benavidespa secretario riki personal, personal fiscalía Jaime Villanueva paymi kay willakuchkan hinaspa declarakuchkan lliwchapa contranpi riki. Hinaptin chay declaracionwan chay qayna punchaw nirqaykichik chayraq qallaykuchkan investigación nispa. Ah, chaymanta kunan riki maschata rimachaykusunchik. Ari chay chay declarakusqanwan chay willakusqanwan chay Jaime Villanuevapa willakusqanwan Fiscalía ña qallaykunña investigacionta, chaypa sutinriki inició diligencias. Chay inició diligencias ninanqa ima ninanmi, señores abogados? Ah, qallaykunñam chay tapukachakuy, chay investigación. Investigacionllaraq, chaymanta riki investigación tukuruspañataq juezman riki apanqaku, ah, señor juez, kayta waktam tariruniku, ima ninkitaq? Juez niykunqa riki, aw, sentenciado nispapas, oh, ripuchakuchun nispapas riki, aw. Chay allin juez kaspaq sentencianqaya, y sichum corrupto chay cuellos blancos juez kanqa hinaspaqa riki, falta pruebas, este, proceso mana qispinchu kaykunawan, mejor kachaykusaq, kachaykarichinqa riki, aw. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, inició diligencias preliminares qallakuykunña kay mama fiscalpa contranpi chay investigación. Mana payllatachu, astawanqa hatirichichkan Pablo Sánchez, Rafael Vela, Vladimir Cerrón, incluso Vladimir Cerrón paypas chaypi chaqrusqa kachkan. Ah, chayñataq riki Ruto Luque, Pablo Talavera, Marco Huamán y Miguel Quirao. Ah. Paykunam kachkanku riki tayta Jaime Villanuevapa sutinchasqan. Ajá, paykunawan, paykunawan. Imaynanpitaq mana kaypichu kan, a ver, Keiko Fujimori? Imaynanpitaq mana kay listapichu kan chay mama, chay Fujimorista? Ah, ima sutin? Sutintapas maqllapata qunqarunchik. Ah? Chay mama Fujimorista imaynanpitaq kay ukupichu mana tarikun? Vladimir Cerrón sutinchaykun, Rafael Velatapas chay churaykun. Ah? Chay Moyano ya, chay Marta Moyano. Ah? Chay Marta Moyanopas negociakusqata imayna mana paytaq kaypi churanku chay listapiqa. Chaymi chay justicia rikaw, chaymi chay justicia wakiqtaqa mana tupanchu. Wakiqtallataq anki nada chayllatapas rimachaykun, ari paypas kachkarqam nispalla niykun, ya chaychallapas ya listarunkuna. Pero kikin mama Moyanoqa nirqa, ari parlarqanim nispa, siminwan. Chaqa declaracionkuna kachkan. Maskarinalla qatipay munaqpaqa. Pero may kay lista ukupichu tarikun. Desgraciado, chaynama chay justicia wawqillaykuna pallaykuna. Fujimoristakuna kaypi iskapachkan Keikomanta qallaykuspa, si Keiko pues nichkantaq Keikomantapas. Keikom Fujimorismo tiantianakurqaku. Y acuerdo kanku hasta kay mama Boluartewanpas. ¿Dónde está lista de Boluarte? Boluarte pues ni kay ukupi tarikunchu. Pero ichaqa nata Cerrón, Ceja, Cerronwan imata tiantianakurqa. Mana chaymanta ancha uyarirqanichu, pero seguramente paywanpas nispa niykuq kachkan. Chay chaynampacha niykurqa. Ahí está pues, como Rafael Vela. Rafael Vela ñuqaqa mana investiganichu, ñuqa jefellam kani nispa nin. Pero kaypiqa nichkantaq mana kikin Patricia Benavideswan parlakurqaniku. Ay, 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 chaynam kachkan wawqillaykuna pallaykuna todo investigado. Ruth Luque, es congresista. Pero imaynanpitaq mana, a ver, chaqa nichkan chay fujimorista Moyanotaqa mana wawqillaykuna pallaykuna kay listankuchu, a ver. Chaynam kachkan kay investigación. Qallaykun investigacionta, wakiqtaqa hurqurun, wakiqtaqa sutincharun. ¿Qué tal justicia? Manam llapantachu igualta qawan. Fujimorismotan chay atiysapakunata, artistakunata chaytam qawan huknin ñawinwan. Enemigontañataqmi iskay ñawinwan imapas hinaña qawachkan. Paymi paymi chaqay sutinta rimarun, chaqay sutinta rimarun. Ña huknintaqa sutinta riman, arí nichkaptinpas uyariq tukunpaschu. Chay justicia, chaymi ninku justicia ciega, mudo, sordo, mudo, ciego, sordo, mudo, mudo. Rimarunipas pantanpatataqma. Chaqa chay amor rimaymi, chay amor. Tal pasaron día de qayna punchaw día de la amistad, qaynampa nichkani, claro, viernes 13 mantam tupachichkani, 13 tardemanta qallarin chay rika, chay celebrar Entonces, día del amor y la amistad. Chay amor también ahorita amor sordo, ciego, mudo, ninku chaytapas, Justicia chaynami. Justiciapa símbolochan imaynata wawqillaykuna pallaykuna. Balanzachamiki. Chay balanzachataqa apichkan huk warmi ñawin tapasqa. Chaymi chay justicia. Manam riki ñawichan rikuchakunchu. Y chaqay kachkan, kay fácil qawarinallayki. Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, Facultad de Derecho, chayman riki. Chaypi kachkan, dibujasqa. Utaq chay libro de leyes chaypi kachkan. Dibujasqa chay ñawsa warmicha. Mana qawachakuq balanzachata hapichkan, chay tupuchkan justiciata. Ñawsa. Ñawsa rantikun justiciata, ñawsa munan justiciata. Caso Keiko Alan García. Masqa tuqpisqa kanan mama Keiko Alan García nin. Chaynata nichkanku wakiqkuna. Pero Alan García o Keiko chaytaqa mana tupanchu. Mana tupanchu. Mana listanchu. Más bien chaykuna qhari tukuchkanraq. Paykunata investigaychik nisparaq. Bueno, chayna pasakuchkan kay asunto, chaymantataq riki kaqay mama Dina Boluarte Congreso investigarqa. Paykuna riki amachanakuchkanku hinaspankunanqa chay comisión permanente archivaykunña chay investigacionta caso Club Apurímac. Chay paykuna riki chay acuerdoman yaykurqaku, chaytaqa chay qallariyninmantaraq rimarqanchik. Y kaqay cumplichkanku poco a poco, paykuna mana justiciata ruwankuchu, sino pakanakunku, amachanakunku, proteginakunku, misterunchikñaya. Mientras enemigo político, no, paytaqa no, paytaqa papeles, denuncias, paytaqa uchku wasipi tiyachisunchik. Pero manam ima pruebatapas tarinchikchu, no importa, no importa, tiyachun ima, llullawanpas tiyachiychik. ¿Qué tal justicia wawqichalaykuna panchalaykuna? Chayñataq riki chaynayta, a ver, kaypi rimariy kachkantaq, rimariymanta pasasunchik. Kayqa, a ver, kay chaytaraqchu, ari, huk chantaraqchu, maychataraq rimachaykunchik. Bueno, nintan kaytaña llamasun. Limeñokunata riki mancharichin wawqichallay, panichallay. Yaqa riki ispakunkipas manchakuymanta. Qayapaq piraq kachkan llapa limeñota qayaparamunanpaq más de 12 o 13 millones de habitantes. Mamallay mama, qayapaqpas riki lliwchu runtu tukurun. Mejor amaña qayapachuñachu runtu mikukunanchikta. Qayapaq riki runtuchawan qayapaq riki, Entonces, llapa limeñokuna mancharisqa kachkanku, chayqa yachaqkuna rispaykichik hampipakamullawaqchikpas. Imaynanpi astawanqa pachakuyuya pasakurullan, pachakuyu, hinaptin ya riki wasikunapas taspikacharin, riki, qaqakunapas wichikacharin. Maypin chay pachakuyu pasarukun? Mana kikin Limapichu, astawanqa Huaral, mas hanaychanpi. Chay Huaralpi kachkan riki chay Narica, chay megapuerto Chancay, ancha Chancayñataqmi kachkan lamar qucha patampi. Huaralñataqmi riki mas hanaychapiraq riki, mayu patampi. Mas hanaychapiraq. Chaypimi kachkan riki famoso Huando riki, famoso Huando, chay manachu machukuna seguramente riqsinkichik, naranjas Huando. Bueno, chay Huando chinkarun kunanqa. Entonces, chay mas ukuniqpi kachkan, mana lamar qucha patampichu Huaralqa. Lamar qucha patampi kachkan Chancay. Mas ukuniqpi Huaral. Entonces, chay Huaralpi wawqillaykuna pasakurun chay 5.4 grados escala Richter. Chay chay serpentín pasamayo, chaytaqa ñuqallapas manchakullani, payninpi illaspay nira, amam serpentín pasamantaqa pasachiwankichikchu. Kutikusaqmi. Ya. Carrotapas cierto paya kutirachiniku. Hinaspa muyu, historias wawqillaykuna. Huknin chay musuq kachkan chay na carretera, chay hanantaña muyukamuniku. Carrotapas kutichinikuraq. Pasamayunta riki carroyuqa apamuwachkasqa riki, mana cuenta qukuqtin. Maytam kayta apawanki pasamayunta, kutichiway, manam kaynintaqa pasallaymanchu, manchaqa bajakusaq. Kutichimuwanku riki. Entonces, chay pasamayupas wawqillaykuna kaqaya riki kay qawachkanchik. Ya, wichikaykaramusqa qaqakuna chay pasamayupi yaqalla accidente karun, mana antes, mana antes carrokunapas sayarun wichirimuptin. Rumikuna chay montonakun, chay limpiana kachkan riki, paqarin limpiaku, kunan tutachu limpianqaku. Chay Ministerio de Transporte makinpiña riki, Limapiq ratuchaya limpiarunqaku. Ñanninchikkunatami wischukacharinku riki, limpiankuchu. Kunanpaqqa kay rancha hanaynintapas limpiarusqakuña, lluqllapa apasqanta. Entonces, manchayllachu, kunapichu kachkan rumikuna wichisqakuna, chaywan limpianaraq. Riki igual kay carretera Serpentín Pasamayo, chay hanan chay napas autopistapas igual rumikuna wichikacharimusqa, wawqillaykuna pallaykuna kay fotokunata qhawachkanchik. Pistap chawpipiqa rayachan chay monto rayakuchkan, mancharichillasqa wawqillaykuna. Pero como Huaralta pasaron, Huaralqa cercalla kachkan Limawan, Limatapas taspikacharin riki, chaymi nichkaykichik riki. Como Limatapas taspikacharin, riki pachakuyu pasarukun, mancharisqa kachkanku limeñukuna, wawqichallay panichallay. Chaymi nichkaykichik, allpa yachaq rispayki chayta hampipakamulaqchik, allpamullawaqchik nispapas. Chayrayku wawqillaykuna pallaykuna kay Edmundo Campaña, director portal informativo Huaral, Huaralpi chay periodistakuna willakamun riki. Ari chay pachakuyu pasakurutinsi paykuna muyurimusqaku riki, muyurimusunchik, qhawarimusunchik, ima accidentepas karun, runapas wañurunpas, llapa wasipas lliwpas wichikuyku nispa paykuna puririmusqaku riki, chay equipo periodístico nisqa hinaspa chay serpiente pasamayo manam pase kanchu, lliwmi rumikuna lliw wichikay pasaspanku kay fotokunata churaparamunku, paykuna publicamusqanku kay fotokuna. Purikacharimunku riki, fotokunata hurquykarispa. Chaynataq kay Instituto Nacional de Defensa Civil paykuna riki puririnkutaq igual. Qhawarimunku ciertochu wichiykan, porque kamas chay portalpi riki kay tayta Edmundo Campaña, director del portal informativo Huaral, Huaralino, publicaykaramuntin, bueno, paykunas pasanku, qhawamusunchik. Chay manachaq periodistakuna pinqayman churawasqanchik. Chayman apuraman kallpanku, hinaspa riki qhawarinku chiqaptapuni, hinaspaqa ya. limpiaymanña riki, waqay limpiarachkanku. Hina transportistakuna sayaykuspanku rumikunata wischukachachkanku, pero mana chay suficientechu riki. Kaq maquinaria, riki, personal limpieza, chay suma sumaqta limpiachaykunku, pichachaykunanku riki. Mana chay huk iskay rumicha quedaruq tinkakuruspan carro tinkarun, chaypis kan riki, aw. Nichkanriki arenakunas lliw altomanta wichikaykaramun, rumichakuna wichikaykaramun, taparqarisqa chaypi wakpi riki, serpiente pasamayuqa riki hatunmi kachkan, largochami kachkan, mana uchuychallachu riki, aw. Chaypi wakpi riki chay accidente pasakunman kasqa riki, aw, accidente este carretera. Autokunaqa sayarunña mana riki, aw, quizás huk iskay automan riki rumichakuna hayparqapus, pero mana kanchu nada grave, mana wañukuy kanchu, mana kirisqa kanchu, solo mancharisqalla riki, aw. Qaqakunalla wichikacharisqa wawqillaykuna riki. Hayka grado? Simplemente 5.4 grados, chaychallawan manchakunqa. Chaychallawan riki, chayta mancharichin rimaychata rimanakachkani kay chay 5.4 grados escala Richter, chayllawan tumpata putututurisqaku, chay qaqakuna wichispa putututurira riki wawqichalay panchalay. Chaynata riki Dirección de Operaciones Especiales Policía Nacional del Perú, DIROES PNP, paykunapas pasanku hinaspan paykunachik limpiarqaku, policiakunata limpiachillanku maypicha maquinariakuna municipio chaynapa riki, transportispa chay nankunaqa may chay personalninkunaqa paykunam pawaraspanku limpianmanku, hina ima sutin chay peaje nisqan cobrakunankupaqmi ñuqa sirvikun paykuna. Serpente pasamayupiqa mana kanchu peaje, pero chay pasaruq mana chapiq kachkanñami. Chayna wawqillaykuna carretera norte sur puriqkuna chayllantam gustanku puriyta, más cercaniq kasqanraykuchu imayna kasqanraykuya riki hanachanñataq muyucharaq riki, nada muyucha ni nishupaschu. Entonces chay riki imaninmi chay un poco de caos vehicular, congestión vehicular chaykuna kan. Kaypi kachkan fotopas kay machu machu rumikuna, machu machu rumikuna wichiykarimusaq, mana uchuy rumichallachu chay carrokuna kay pasan. Tanqana riki chamanpas. Chaynataq Centro de Operaciones de Emergencia Nacional, COEN, paykunapas ninrika, fuerticham karun nispa qhawakachachkankuña. Kay Waralpis hayka yachanku, a ver, 10 millones, ¿no? 10 millones digo limeño, ¿no? Hayninpaq uyarichkarqani más de 12 millones, casi 13 millones de limeños nispaña. Puntataq 8 millones ñam karqa, mirachkan Limapas. Chaynata riki chaynallataq turistakunapas purisqankupi chinkarukusqaku chay pasarukun, kay maypin chay pasarukun kay Junín lawpi. Chaynataq ya illarisunchik rikaw. Turistakuna riki pareja, pareja rikaw warmi qhari Sonia Burga y Jimmy Artica. Paykuna riki risqaku chay Ritipa kanan Nevado Rajuntay nisqanwan. Ritipa kanan chayqa, chaypi riti kan. Chullurunñayá. Pero chayman yarisqaku rikaw, kunan kachkanpas kay parachakuna kachkanpas rikaw. Entonces chayman risqaku akuya puriramusunchik, ritikunata qhawaramusunchik, hakuta urquta, chaymi chay turismo riki wawqikuna paykuna. Especial turismo paykuna, turismo de aventura chay mayqin turismo kay chay puriku, turismo de aventura pues, ¿no? Hinatinsi chayman richkaspa riki chinkarunmanku kasqa wawqillay panillay, entonces chay señalta maskanku antes señalpas hayparqa chay chaychaman riki chayman mensajeta mandaykamun WhatsApp auxilio nispa mandarukumunku auxiliota riki WhatsApp chaysi chaywan chayraq ayllukuna qayarikun señores aylluykum chinkarun rispaya maskarapamuwayku nispa chaysi policía rescate pasan. hinaspa maskaramusqa wawqillaykuna. Maypim chay kachkan chay Nevado de Rajuntay, distrito de Marcapomacocha, provincia Yauli, región Junín, chaypim kachkan. Chay WhatsAppninmi mandaykan mensajita, ñuqa pasaspanku chaqayriki policía tariramusqa antes. Huk punchawmantaña tarimunkuqa, mana chay ratochallachu. Huk punchawmantaña tariramusqaku, hinas kutichimunku ri wawqillaykuna. Haykapiraq chay chinkarurqakuqa? 13 de febrero. Ayninparaq ya. Kunanpaq tariramunkuña. Qayna punchaw 13 de febrero ya 14 de febrero. Día del amor, día de la amistad, maskachikuchkanku turistanchikkuna rikaw. Labores de rescate nisqantapimi ruraykurqa León Sucacha. Payriki kasqa allin qhari riki caballoqkuna pasaspa riki policiakunata ñuqa riqsini kay Nevadotaqa haku pusarqa maskaramunku tariramunku wawqillaykuna. Ah, León Sucacha, ¿qué tal León Sucacha? Kay fotocham churayku. Ahí está León Sucacha, caballo santin turistapa riki maskarusqa Ahí está el señor León Sucacha. Apellidochampas especial kasqa Cacha. Entonces, kaqay caballo sillaykachis turistata kutichimuchkanku rikaw. Antes yamana ukatarurakuchu. Kay caballo silla pusamuchkanku, ¿no? Chatapas qawachaykuchu. Fotokunata achkata publicaykamusqa, a veces. Caballo sillada pusakamuchkanku turistata. Chayman churaykusunchik, chayna pasarukun wawqichalay panichallaykuna. Kay huknin riqmasinpas, riqmasintapas kaypi churaykusunchik. Ahí está. Kay qilluchawanqa riki warmitaqchika, kay kachkasqa rikaq riki. Ahí está. Caballochapa. Vaya un caballito. Bien, lo más importante, tarirunku rika turistanchikkunata. Tariramunku. Kaypi warmi qharim kachkasqa cierto qillu kasqa warmi qhari kaypiqa rescatistakunawan kunanmi foto tomakuykusqaku. También vamos a visitar. Ahí está. Rescatistas. Kay huknin warmi chawpipi kaq rescatistaña. Chalecoyuqmi kachkan. Chaleco especial. Bien, chayna pasarukusqa riki wawqichalay panichalay. Horanchik may horata mana horapas apurawman pawachkan chaynaqa apurawman ya ñuqallaypas avanzasunchik. Chaynataq kay pachakuyu chay chirikunaman parakunaman rimachkanchik ya kay lunes punchawpaq siriki kay clima nisqan tumpa tumpa hukmancha ima kachkan chay siriki Limas kanqa horno 35 grados centígrados mamachalay mama horno punku manachu wawa tantata ruwakunki a veces wawa tanta ruwakuypas kanqachu qullqimanta chay ruwakurankipas haykapipas acompañarqankipas ruwakuqta tullpa tullpa punku nisunchik tullpa punkuta a ver pukuykunki tullpachata tullpapis yanukuyta yachanchikñachu kunan puro cocinallaña ah imaynataq chay rupanmika pukuykamun wayracha uyaykiman akakaw nisparaq ninchik chay rupakuy kan 35 grados iskaychayllaña faltan a ver wallwaykipa rupanan haypananpaq 37 grados iskaychalla ¿no? Kanika lunes 19 kay lunes 19 natinqa Limata nishuta rupanqa hinaptinñataq lamar quchañataq wawqillaykuna y waspiramunqa puyu lliw huqarikaran waspiramun chay chayamunqa kay Andes lawman yunka lawman pasarunqa hinaptinñataq chik ñuqanchikpiña pikutaykuwasunchik parachañataq aw kay lunespaq nichkanku kunan punchawkunapaqa hasta 32 31 grados chaynallapiraqmi pero nichkarqakum hasta 40 chayanqa nispa wawqillaykuna pallaykuna chayarunqachu imaynaya kunanqa ya 37 35 ña pichqachayllaña faltachkan norte lawpiqa pasarunqa nichkanku paykuna piqa maschapiña kachkanku chachallaw Limaq kachkan horno hinañas riki wawqillaykuna panchaykuna chaynata riki nimuwachkanchik desde Senami Senami paykuna willakuchkanku rikaw altas temperaturas Chay SENAMEJA chay Ministerio de Ambiente nisqanman pertenecen el Servicio Nacional Meteorología e Hidrología del Perú. Lima y Callao superarán los 36, superará nichkana, manam llegará nichkanchu, superará entonces quizá ya pasaron a 35 hasta 36 o 37 vamos, mama. Yakupas yakuwanpas upakunki, yakupas yaqa sudornikiwan upakuchkawaqpas hinaña, chaynam rikurikun prácticamente. Sudornikiwan upakuchkaq hinaña. A ver, kaypi nichkan tanto Sename nichkan, a ver, imaynata, a ver. Lima Norte 35 grados, sensación térmica 38 grados, mama. Sensación térmica 38, cha, cha, ya, ya, cha, eso es fiebre, fiebre, runa hinaña, chiki, chay temperatura kakullan. Ay, mata chay pasasun, a ver. Qhawachkaptiy hukman pasar. Lima Este, 34 grados, sensación térmica 36 grados centígrados. Lima Norte más tarupanqa. Lima Oeste y Lima Sur, 32 grados, sensación térmica 34 grados más. Entonces, Lima Norte, Lima Norte, San Juan Lurigancho, Comas, Hanayrunama, Ventanilla, Puente Piedra, Chenche, Lima Norte. Temperaturas nocturnas tutapas, qhalallaña puñukuchkan 25 grados, 25 grados, 24 grados, hasta 23 grados. Mejor puñukun, qhalallaña. Imañama, sutukuchkan. Chaynam kachkan kay temperatura wawqichallaykuna, panichallaykuna, chaymantataq, chaymantataq. Kay susiqa llaki willakuy. Huancayupi imataq pasarukun wawqichallay, panichallay. Rantikuq mochilachanta wischurukusqa taxi purisqanpi. Mana suwarunkuta, sino wischurukusqa, saqikurusqa. Taxi rirqa hina tiene que ya mana bajachisqachu qunqarukurachu, imaya chay pasarurqapas. Chay wayqachanpi haykas kasqa 100,000 soles, mamalla, negociante ari chay rantikusqan qullqichiki rantipakunankupaq qullqi chay chinkarun. Taxista apakapun, mana suwaspachu, sino qunqarukusqanpi. Chaysi riki chay chay negociante maskachkan chay taxistata. Mochilachayta kutichipuway señor chofer nispa. Taxistaqa chay cuentata huk chay chaypis cuenta tukus kichaykunas qullqita tarirun nispa rikurichiytapas munan rikaw. Chaysi riki nichkan mama Gabriela kasqa kay negociante, manas puñunchu, manas puñuytapas tarinñachu llakimanta 100,000. Achka qullqi mama, chay qullqiwanqa ñuqallayqa apuyaruyman chiki. Claro, chay qullqitaqa rikullanichu pay. Qamkunapas chaynata negociantekunaqa riki ancha trabajopa chaninchik chay 100,000 soles rikaw. Paysi kimsa wawayuq llakiyuq allpachanta rantikurusqa Punupi ninmiki. Kayqa mana negocionte qullqichanchu sino allpa rantikusqa. Tiene que pagarurqa riki efectivo. Chay rantikusqan qullqichachaqa bolsachapi, bolsa wayqachapi nin, yana mochilachapi saqirukusqa taxipi. Imaynanpi chay pasarukun porque rantikuq rirqa nispa riki autobús dejarusqa kay parque industrial nisqanpi mama Gabrielapi 42 años. Nispañataq taximan qispirqa, taxista apawaya wasiyman kimsa costalniyuq. Chaymantaqa a ver bajarun taximanta ya llapa bultonta qhipiyta qallaykunqa nispa, a ver mochilayqa may mochila kanchu mochila. Chay horas richaqqa riki qaparin mochilay mochilay, taxistataq chayllapiraq kachkan, chay cercallapiraq. Señor taxista, mochilay, nispa. Taxista arrancaspa pasakun, uyarinñapas. Ay, chayna pasarkus wawqillaykuna, llaki rikaw, chay mochilachanchikkuna imachanchikkuna siempre bajachina rikaw. Viudaraqsi kakullanpas chay qullqichawan negociochata armaykuspa nirqa rikaw. Qullqinta wischurukun, wischurukun prácticamente. Bueno, tukupananchikpaq kay último willakuy, noticias internacionales. Tayta Maduro o gobierno venezolanos niykurun riki chay ONUpi kaqkunata, chay Organización de Derechos Humanos chaykunata. Ah, 72 horas son, a ver, 48, son 4 días, tawa punchawta. Ah, huk horam 24 horas, iskay huk hora nisqa, huk punchaw 24 horas, iskay punchaw 40, 20, a ver, huk huk punchaw 24 horas, rikaw, iskay punchaw 42 horas, kimsa punchaw, mana tawa punchaw, kimsa punchaw. Entonces, kimsa punchawta wawqillaypun panillay quykun riki chay derechos humanos chay wiraquchakunaman gobierno de Nicolás Maduro. Ripuychik, ripuychik kay llaqtaykumanta imatam kaypi usturayankichik. Ah, como kay Venezuelaqa riki socialista kay Maduro makinpi. Paykunaq munanchu chay unukunatapas qhariyakacharinku. Atraso nin riki chay unukunata. Seguramente justiciata ruwaq tukurqaku rikaw. Derechos humanos, derechos humanos, ¿qué derechos humanos? Ripuychik nispa qhariyachkan wawqillaykuna, panillaykuna. Unupi kaqkunata. Gobierno de Nicolás Maduro tal como. Chaynataq Vladimir Putin chay tukucharusunchik, payñataqsi riki nin ñam vacunata cancerpaq tariruchkanikuña nin. Chaynataq qayna punchaw rimarirqa Día del Amor y la Amistad punchaw. Ah, ñuqanchikqa ñam napaq este kay cancerpaq qispirachichkanchikña vacunata. Mana chay cancerpaq vacunaqa kanchu. Covidpaqmi esos ratocha vacunata pawarachimunku. Chaymi rimarqa. Imaynanpitaq una unay cancerpaq mana vacuna kanchu. Covidpañataq ratochalla pawarachimunku. Son políticas, pues, Kunan eso siqa chay llapa huknin empresakunapas qallakuykunqaku gananakuypi imaynam Rusiaqa ganarusunchik chaywan rantikuspanku apoyarunqaku mejor ñuqanchikpas. Ah, ñuqamantaq allin wawqillaykuna pallaykuna kananmi vacuna llapanpaq kaspa chiqap hampiya. Pero kunan vacunakunapas mana hampichu riki como caso vacuna anticovid llulla wawqillaykuna. Kaypa Ministerio de Salud hamuspa reclamawachun. Qallariyninpiqa reclamawachkaraq, qayamarqaraqmi desde Diresa. Ay, señor periodista, llullakuchkankitaqsi. Mana vacunachikuq riyta munankuchu. Un momentito, ñuqa llullakunichu, a ver, chay investigación maykuna. Chaymanta pacha qayamuwankuñachu. Qayamuwankuñachu vacuna contranpi rimakuykipas. Ah, bien, a ver, Lava Jato, chaytaqa ña rimarunchikña. Ah, bueno, chayllaña rikaw. Chayllaña, imaykuna. Chaynaqa ripuchakusaq, pasachakusaqñaya paqariña kutiriykamusunchik, wayra wasipas ripukunqañamiki. Ah, wayra wasipas apagakurunqaña rikaw. Es más importante wayra wasi wayraqkunapaq riki. Chaynaqa ama qunqaykunkichikchu personas con discapacidad ayllukuna paqarin huñunakuykachkan. Municipal Distrital Vinchus ukupi, chayñataq riki chaypi kanqa cambio junta directiva, chaynaqa oficina de OMAPET nisqan chay huñunakuyta organizachkan. Paqarinkama tutamantakama mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykama maskasaq.